Komisaun Nasionál Eleisaun, CNE, durante hala'o observasaun ba kampaña partidu polítiku sira ne'ebé daudaun ne'e hala'o hela atividade kampaña iha terrenu, nota partidu polítiku balu hasai linguajen kro'at hasoru partidu seluk. Tuirmai akompaña deklarasaun kompletu husi Prezidente CNE, José Agostinho. Komesa, CNE rejista pontus ne'ebé importante partidu sira presiza. Primeiru, em jerál, kampaña la'o di'ak, polísia, ita-nia PNTL, seguransa, sira hotu-hotu halo sira-nia servisu ho papél no di'ak, CNE, no mós komunidade sira, ita konsege akalma situasaun ne'e la'o ho di'ak. Maibé, iha situasaun ne'ebé la'o di'ak ne'e, iha pontus balu ne'ebé presiza tenke partidu sira haree. Ida, kampaña la'o di'ak maibé linguajen sira de vez em quando fó sai, ultrapasa tiha, la'ós fokus ba programa, maibé de vez em quando ko'alia kona-ba ida-idak nia situasaun, bele mós afeta ba ema seluk. Ida-ne'e hanesan momentu ne'ebé ke la di'ak, i ita haree iha dalan negativu. I presiza ba partidu hotu-hotu. Ha'u la indika ba partidu ida, sira hatene rasik, saida mak sira ko'alia, saida mak halo, ema halo. Ida primeiru. Segundu, kampaña iha Viqueque, partidu CNRT halo iha Viqueque, kuandu fila husi Viqueque, militante sira ba parte Wainhati, hetan ataka husi ema ne'ebé deskoñesidu. Tanba ne'e mak rezulta ema na'in-hitu maka kanek, i agora daudaun polísia hamutuk ho CNE, ita haree hela oinsá para investigasaun la'o nafatin, ita la hatene husi parte ne'ebé, la hatene sé maka kuda, ne'e husi investigasaun maka sei haree. Iha Viqueque mós ita haree, ohin horisehik iha Baucau. Kampaña CNRT nian, fila husi kampaña, parte sira ba Vanilai, balu ba parte Fatumaka, hetan duni tuda husi ema ne'ebé deskoñesidu iha área Wainhati nian. Ema ida maka kanek, maibé ema ne'e polísia, ajente polísia ida maka kanek, i iha ospitál, investigasaun ita sei nafatin oinsá para atu bele haree. Iha Baucau mós, CNRT halo kampaña, iha ema balu ne'ebé utiliza ekipamentus ida faru mai husi partidu seluk. Ami identifika ona, ami hakerek karta ona ba parte sira para atu haree katak uza ema nia ekipamentu, uza ema nia bandeira ne'e krime. Se nia la parte la husi partidu ne'e, nia la iha direitu atu uza ekipamentu sira-ne'e. Tanba ne'e maka ami fó-hatene ona ba parte sira ne'ebé halo kampaña, atu nune'e para sira bele respeita malu katak demokrasia bele iha opsaun la hanesan, hanoin la hanesan, bele iha fatin seluk. Maibé labele uza ema seluk ninia atributu ba kampaña. Ida-ne'e ba partidu hotu-hotu, la'ós de'it ba CNRT, la'ós de'it ba Fretilin, la'ós de'it ba PD, mas ba partidu hotu-hotu husu para sira tenke mantein estabilidade, fiar ba regras ne'ebé iha, respeita mós regras. Só partidu sira respeita regras ne'e mak ita rona partidu ne'ebé iha vizaun, iha hanoin para atu bele kontribui para ida-ne'e. Iha Same mós mosu asidente balu, katak partidu Fretilin halo kampaña iha laran, husi parte sira ne'ebé apoiante sira iha laran, tanba lideransa sira ko'alia, balu kala halo pergunta, rezulta mós baku malu. I ida-ne'e polísia halo ona investigasaun, oinsá para atu haree katak kampaña ba ema hotu-hotu, se buat ruma la konkorda, rezolve ho ulun malirin, rezolve para atu akalma aprosimasaun. I krime ita nafatin foti medidas. Agora daudaun CNE rejista ona katak kazu ne'ebé envolve administrativu, ami sei rezolve. Kazu ne'ebé sei kategoria sei krime, sei partisipa ba Ministériu Públiku para hola pozisaun i ida-ne'e kabe ba Ministériu Públiku, kabe krime ne'e ita haree. Ami mós fó-hanoin ba ita-nia líder partidu sira katak kampaña ba loos de'it programa. Lalika sira ataka malu, la presiza liafuan sira ne'ebé bele halo unidade nasionál, halo loos Estadu. Ida-ne'e seidauk mosu, maibé poténsia sira-ne'e bele iha. Tanba ne'e maka husi parte CNE, ami buka hela, hakerek nafatin karta ba sira, notifika nafatin, karik liafuan ruma ne'ebé la ajuda, la edukativu, presiza tenke sira hadi'a. Ida-ne'e bazeia ba peskiza ne'ebé CNE halo iha tinan hirak liubá, ita-nia maioria populasaun, eleitór sira hakarak dehan, partidu sira kampaña tenke dixiplina, fokus liu ba sira-nia programa. La mai ho buat ida ke trata malu, la mai ho konta istória ne'ebé liu ona, povu hakarak dehan programa saida mak atu halo lori moris di'ak ba sira. Tanba ne'e mak peskiza ne'e hatudu duni katak ita seidauk haree katak hotu-hotu fokus ba programa, maibé buat sira ne'ebé la'ós esénsia kampaña nian, bele mós sira utiliza tempu ida-ne'e. Ikusliu, ita haree katak parte ita-nia simpatizante, povu baibain, ou eleitór sira, ita tenke muda ita-nia karakter, ita-nia kultura. Buat ida atu dada malu, ema atu fila ida-ne'e di'ak liu ita evita. Tanba Timor agora la hanesan uluk. Timor atu bele sai membru ASEAN, membru CPLP, atu bá tan ita promove ba mundu, atu dada malu la'ós opsaun ne'e di'ak. Ne'e hatudu ita-nia maturidade ne'ebé la eduka ita-nia sosiedade, i líder sira, partidu sira tenke hanorin nia militante. Tanba sira ne'ebé tun ne'e mezmu deskoñesidu, maibé ne'e ligadu ho parte kampaña nian. Tanba ne'e mak husu ha'u la dehan partidu ida, mas partidu 1 to'o 17 ne'e tenke hanorin militante. Tenke akalma sira, eduka sira para atu bele kampaña la tuir kalan. Regulamentu iha, lei iha, maibé ita la hanorin ba laran, la hatudu dalan ba sira, labele sai ezemplár, ida-ne'e hanesan buat ida karik sai problema ba ita futuru. Tanba ne'e mak ha'u hanoin, apelu ba partidu sira hotu, mezmu em jerál la di'ak, maibé buat ki'ikoan-ki'ikoan sira ne'ebé ohin ita rejista, di'ak liu ita evita. Tanba ida-ne'e la ajuda Timor atu bele ba oin, la ajuda sivilizasaun ne'ebé timoroan iha. Timor iha esperiénsia barak, iha konsiénsia ita hamutuk ho Portugal, ita iha sivilizasaun, hamutuk ho Indonézia, 24 anos, ita sente dehan katak ita presiza nasaun ki'ik, mas hatudu nafatin sivilizadu. Ida-ne'e maka hanesan órgaun eleitorál nia perspetiva, ami haree hela katak administrativu, ami sei rezolve administrativu, krime, ami sei hato'o ba parte ne'ebé kompetente, liuliu Ministériu Públiku. Ha'u hanoin ida-ne'e maka. Nune'e, CNE apela ba partidu polítiku hotu atu mantein no kumpre regras ne'ebé CNE fó ona, no husu mós ba partidu polítiku sira atu kontrola sira-nia linguajen no respeita malu durante hala'o kampaña. Aleinde ne'e, CNE mós husu ba partidu sira labele uza partidu seluk nia atributu hodi bá tuir kampaña. Partidu polítiku hotu tenke hanorin ninia militante sira hodi labele halo konflitu atu nune'e kampaña eleitorál bele la'o ho di'ak. Kona-ba kazu administrativu ne'ebé durante ne'e akontese kampaña iha munisípiu sira, CNE sei rezolve no kazu ne'ebé kategoria krime ne'e sei haruka ba Ministériu Públiku hodi prosesa. Reportajen Celeste de Jesus, Mariquita da Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.